Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Ini WA-nya adalah WA Siti Masita, cucunya Bapak Tulus Mulyono ya Pak ya. Pak Tulus ini 74 tahun, ada di Kota Namlea, Kabupaten Buru. Beliau ada keluhan mengalami herpes ya. Kemudian lambung, kemudian gatal-gatal, ada kolesterol, ada darah tinggi dan nyeri lutut dan pinggul. Dan juga mengalami batuk-batuk. Ini ya Pak ya. Oke, baik. Baik, sudah lama ya Pak Mas seperti ini? Kalau batuknya baru 1 bulan kira-kira. 1 bulan batuknya ya? Batuknya baru 1 bulan. Oh iya, baik. Kalau herpesnya hampir 10 tahun. Oh iya, baik. Herpesnya ya Pak ya? Siap. Oke. Baik, bismillah. Apa lagi? Lambung? Lambungnya itu juga hampir 10 tahun. 10 tahun. Udah lama ya Pak ya? Oke, baik, bismillah. Langsung kita ruqyah ya Pak ya? Pak Tulus Mulyono ya? Bismillah. Kelihatan Pak? Baik, kita ruqyah Pak Tulus. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna waliyallahu alladzi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah 'ala kulli syai'in qadir. Allah ya'lamuhum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa kamu? Jenazah? Jenazahnya dia. Muslim? Iya. Oh, yang keberapa? Yang terakhir? Iya. Masya Allah. Dari jalur kakek, nenek atau siapa? Ayahnya. Dari jalur ayah? Iya. Allah karim, ya Allah. Oke. Baik, yuk kamu di... Masih ada penjaga. Oh, ada jin penjaga juga? Iya. Berapa? 2. 2. Jadi 3 yang terikat? Iya. Allah karim. Baik, kalian semua dibebasin. Bismillah. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Wa qadimna ila ma amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Putus? Sudah. Ayo syahadat kalian. Asyhadu Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Masih ada lagi di tubuhnya beliau? masih. Berapa? Masih lagi 20-an. 20-an. Tidak ada yang terikat lagi ya? Kiriman dada. Ada ular 3. Ada jin? Ular. Ular? Di mana itu? Jalan-jalan. Jalan-jalan? Iya. Dari kepala sampai kaki? Iya. Masya Allah. Ayo dibersihkan semuanya. Dari kepala sampai kaki beliau dibersihkan. Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an yutahhirakum bih wa yudhhiba 'ankum rizza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatih wa anzalna minas sama'i ma'an tahura wa anzalna minas sama'i ma'an tahura wa anzalna minas sama'i ma'an tahura وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. Rumahnya depan, belakang, samping, kanan, kiri, keluarga yang tinggal di situ semuanya dibersihkan. Jin yang keluar masuk dibersihkan semuanya, ajak ke sini. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah 'ala kulli syai'in qadir. Walillahi junudus samawati wal ard. Walillahi junudus samawati wal ard. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal. Ya Allah ya Rahman, Kau yang Maha menyembuhkan, Kau yang Maha melindungi, Kau yang Maha menyelamatkan. Berikan kesembuhan ya Allah ya Rahman kepada Bapak Tulus. Angkat sakit-sakitnya, sembuhkan sakit beliau. Terangi beliau dan keluarganya dan rumahnya dengan cahayamu ya Allah ya Rahman. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض
نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين والله متم نوره ولو كره الكافرون والله متم نوره ولو كره الكافرون. Terang? Sudah. Masya Allah. Total berapa semuanya? Ada 400-an. 400-an? Iya. Ya Allah. Ya sudah, yuk kalian semua kembali ke jalan Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Iya. Syahadat semua kalian. Asyhadu Asyhadu an la ilaha la ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Saya minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Iya. Sudah, silakan kalian hijrah ke masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita cek lagi apakah masih ada sisa-sisa jin atau sihir yang tersembunyi atau sihir yang ditarik oleh dukunnya. Masih ada apa enggak? Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Innahu ya'lamul jahra minal qawli wa ya'lamu ma taktumun. Innahu ya'lamul jahra minal qawli wa ya'lamu ma taktumun. Innahu ya'lamul jahra minal qawli wa ya'lamu ma taktumun. Masih Ustaz. Baik. Alhamdulillah sudah bersih insyaallah Pak. Mudah-mudahan disembuhkan, disehatkan, diangkat sakit-sakitnya, keluarga semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala insyaallah ya. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum.